ตัวโอ้โหใช้มือเดียวนี่นะแล้วเขาจับดึงให้เราเข้าหาได้นะครับสายแม่นไกลครับเอาพาเข้าเชือกเอาละครับนาทีกิ๊กสุดท้ายครับกิ๊กสุดท้าย Sa mundo ng boxing, sanay na tayo sa tradisyonal na imahe ng Pinoy fighter na tahimik, mapagkumbaba at hinahayaan na lang ang kamao na magsalita sa ibabaw ng ring. Pero may isang Pinoy boxer na bumasag sa kulturang iyan. Walang iba kundi ang nag-iisang Cuadro-Alas, John Riel Casimero. Sabi ng mga kritiko, mayabang daw siya, madaldalo kaya'y may sayad. Pero iba ang angas ng Pinas. Dahil kung gaano kaingay ang bibig niya sa labas ng ring, doble naman ang bagsik at lupit na ipinapakita niya sa mismong laban. Hindi siya takot magsalita ng tapos dahil alam niyang kaya niyang panindigan at ibaon sa mukha ng kalaban ng bawat salitang binibitawan. Sa bidyong ito, balikan natin ang isa sa mga pinakamakulay, pinakamadumi at pinakamatamis na paghihiganti sa kasaysayan ng Philippine boxing nang mapasabak si Casimero sa bansang Thailand. Noong June 2015, lumipad ang isang gutom na Casimero patungong Bangkok para hamunin ang nooy undefeated IVF World Flyweight Champion na si Amnat Ruenrong. Si Ruenrong ay hindi basta-bastang boksingero. Dating Olympian na may perpektong 15-0 record bago sila magharap ni Cuadro-Alas. Bago ang labang ito, katatapos lang talunin ni Ruenrong ang Chinese superstar na si Su Shiming sa isang kontrobersyal na laban, kung saan marami rin ang bumatiko sa kanyang sobrang duming estilo sa loob ng ring. Dito na nga nakaharap ni Cuadro-Alas ang masasabi nating pinakamaruming boksingero na nakalaban niya sa buong karir niya. Hindi lang basta challenger ang ating kababayan, kundi lalaban ito sa mismong lungga ng leon at teritoryo ng kampyon. Bilang bisita, alam ni Casimero na mahirap nang umasa kapag umabot pa sa scorecards ang laban. Kaya mula pa lang sa pagtunog ng kampana, malinaw na ang misyon niya. Huwag ipaubaya sa hurado ang kapalaran. Pagpalo pa lang ng bell, agad naging agresibo si Casimero, pero sinalubong siya ni Ruenrong ng dikitang laro at sunod-sunod na yakapan. Dito na nagsimulang lumabas ang maruming estilo ng Thai fighter, gamit ang siko at lantarang pagtulak. ครับสไตล์ของจอห์น เรียล คามิเซโร่โดนคาซิเมโร่ผู้ท้าชิงรายนี้สังกัดตัวปานามาอาร์เจนตินาครับไปมาหมดแล้วครับฉะนั้นวันนี้มาครับไม่มียั้งเป็นนักมวยที่ออกหมัด2 ครั้งเป็นการแพ้ที่แอฟริกาใต้แล้วก็แพ้ที่เม็กซิโกต้องคุมสติให้ดีครับเราเชื่อในความไวของผู้ท้าชิงคนนี้ 57% นะครับจังหวะฉายได้สวยๆครับ Natapos ang round nang hindi alam ni Casimero ang impyernong daranasin niya sa Thailand. เต็มเลยนะครับ Sa second round, pilit na hinahanap ni Casimero ang tamang distansya habang patuloy namang umiikot at umiiwas ang kampyon. นักสู้นะครับเพื่อป้องกันตัวชิงแชมป์โลกก็เข้าแรงมากนะครับ Habang pilit na pumapasok si Casimero, bigla siyang sinalubong ng rumaragasang counter right straight ni Ruenrong na dumiretso sa kanyang panga na nagresulta sa isang malinaw na knockdown. แต่ว่าดูครับต้องระวังด้วยจังหวะเข้าหลุดเริ่มจะหวาดเหมือนกันครับความเร็วสายตาเนี่ยครับจังหวะเขาพลาดนั่นเป็นมวยที่ไม่ค่อยยกกาดสูงครับของคาซิเมโร่นี่ทำให้เราวันอยู่เหมือนกันว่าอย่าประมาทครับอยู่ในความรัดกุมตลอดปากลักเหลี่ยมนี้สวยครับดึงแล้วคืนครับซ้ายหมดยก 2 Sa ikatlong round, mas naging maingat na si Casimero na nag-aabang ng tamang tiyempo para makabawi sa pagkakabagsak sa last round. โมโน29 บิ๊กไฟท์สดจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครที่บุกทั้ง2 ฝ่ายก็ของไทยเราก็มีเทรนเนอร์ชาวฟิลิปปินส์ครับฟรานซิสโกจาโร่และอาโจจาโร่2 พี่น้องครับวันนี้ก็ปะทะกับเพื่อนร่วมชาติของ Muli na namang sumubok yumakap si Ruenrong, pero sinalubong siya ni Casimero ng counter left hook na nagpaupo sa Thai champion. Malinaw na knockdown, ngunit ayon sa referee ay nadulas lang. ไปจังหวะเข้าแล้วเราเซด้วยครับถือว่าเขาเริ่มจะเอียงเข้าข้างครับโอ้
ลงเสียหลักครับเดินซ้ายและจังหวะพลิก 2นะครับก็เป็นน้ำหนักที่เขาทำได้สบายๆส่วนอำนาจนั้นเมื่อวานนี้111ปอนด์ครับต่ำกว่าพิกัด1ปอนด์เปิดโอกาสนะครับยังเปิดโอกาสให้ออกกันอยู่ยังไม่แย่ครับ ยังไม่แย่ ยังไม่เยอะ เข้ามาอีกแล้วครับ นี่ครับจังหวะบุกเขานี่จะมาแบบเต็มๆเลย มาแบบพุ่งสุดตัวโอ้โหแล้วปีตอด Sa round 4, galit na sumugod si Casimero matapos ang nangyari sa round 3. Pero dito na tuluyang mas naging garapalang laro ng kampyon. Imbis na boxing, parang wrestling na ang nangyari. Sunod-sunod na headlock, pagbagsak at pagbabalibag ang ginawa ni Ruwen Rong kay Casimero para lang mapigil ang opensa ng Pinoy. มาแบบแรงๆแบบนี้แต่ว่าไม่มีลูกยับแต่ว่าเป็นมวยที่ออกมาได้กว้างจริงๆครับ ใช้ฟุตเวิร์กดึงแล้วคืนแล้วพลิกลูกนี้ไม่รู้ว่าโดนกรรมการเตือนหรือเปล่านะครับ ให้ลงไปเลยครับจังหวะพลิกหลบด้วยครับไม่ถูกไปครับ จะมีลีลาแบบนี้นะครับ อย่างที่เรียนไว้ว่าครั้งหนึ่งครับในการไปชกที่อาร์เจนตินาครับไปชิงแชมป์โลกโอ้มีลูกหนักลูกแถมกวนแบบนี้ครับดูเราหุกซ้ายล็อกเลยครับ ไม่ประมาท ถูกเตือนแล้วนะครับพิเซโลโดนเตือนแล้วครับเพราะว่ากรรมการสั่งแยกแล้วแกไม่ยอมครับเสียไปหลายอย่างเลยนะครับก็มีลูกตุกติกมีนี่นะครับ ใช้น้ำหนักโถมเข้าใส่เลยครับ คุณจะสู้ก็อ่อนแรงไปด้วย Sa ikalimang round, sinubukan ni Casimero na targetin ang katawan ng kalaban para mapigil ang walang tigil nitong pagyakap. Pero hindi lang balibag ang inabot ni Casimero. Habang magkayakap sila, sinasabayan pa ito ni Ruwen Rong ng mga patagong suntok sa likod at batok na tila hindi pinapansin ng referee. โดนไป2-3 ครั้ง ขวากับขวาครับใครโดนก็ยุบโดนยุบซ้าย แล้วก็ใช้แรงเหวี่ยงครับล้มลงไปทั้งคู่กันให้ละเอียดเลยครับนี่แล้วโดนซ้ายเหมือนกันครับดูครับที่มุมของนักชกฟิลิปปินส์ทุกพื้นเวทีเลยครับ เด็กวังหนุ่มนะครับเรื่อยๆแบบนี้ไม่จำเป็นต้องปะทะ 25ค่อยๆเก็บนะครับ นี่ครับลองให้ต่อยบ้าง ค่อยๆเก็บ ดูมุมนี้ล็อกแล้วก็หักเข้าเชือกอย่างว่าครับอำนาจก็เคยเป็นอดีตแชมป์เปี้ยนมวยไทยมาก่อนนะครับ112 ปอนด์ของเวทีมวยลุมพินีเพชรมบูรพาล็อกแน่พอหลวมปั๊บล็อกเลยแล้วก็ตอด อย่างมานะครับมิสเตอร์ Sa round 6, patuloy pa rin umaatake si Casimero at naghahanap ng tiyempo para sa isang knockout blow. Pero habang tumatagal ang laban, lalo lang itong nagiging nakakadismaya dahil parang wrestling match na talaga ang ginagawa ng Thai fighter. Sunod-sunod ang paghawak sa braso, pagyakap at pagharang sa bawat galaw ni Casimero. หนักลูกแรงลูกสดอำนาจต้องคุมให้อยู่ล็อกเข้าเรียกว่าเข้าข้ออีกแล้วครับ ต้องระวังนะครับ ลูกนี้ครับออกไปเดินล็อกดื้อๆเลยครับเหมือนกับโอ้โหล็อกเสียแรงไปเยอะครับคาซิเมโร่ยิงกับล็อกไป ไม่ต่อยครับเข้าไปดึง เขา เขา ก็ตอดลำตัวโอ้โหใช้เบี่ยงนี่แม่ตอดดีนักหักเข้าเชือกเลยครับ ลูกเก๋าลูกนิ่งของอำนาจเข้าไปนี่งงเหมือนกันครับลูกกวนมาก็กวนไปด้วย ทำได้ครับแก้ไขตลอดเวลานะครับ กวนมากวนไปครับกวนมากวนไปตอดมาตอดไปแม่ก็คุมอารมณ์ให้เหนือกว่าแล้วก็สายตา พอเขากว้างกว่าผิดเราล็อกแล้วก็เอาคืนนี่ครับยกพาเขาเชือกอีก 45 วินาทีของยกที่ พอเข้าระยะประชิดนี่โผล่เข้าก่อนแล้วกินเปล่า 6โดนบ่อยเลยนะครับ แล้วล็อกอีก แบบนี้ โดนนี่ใครไม่โดนนี่ไม่รู้ครับคุณดิมเชียร์ครับ Pagpasok pa lang ng round 7, agad na nagkaroon ng kontrobersyal na eksena nang sumuntok si Ruwen Rong kasabay ng isang malakas na tulak, dahilan para mawala ng balanse si Casimero at tumilapon papunta sa lubid. ดักสวย เข้าเบ้าตาเลยนะครับ โอ้โหเอาแล้วครับรู้สึกว่าเขาพอโดนแล้วเขาชะงักแล้วเขาจะดึงให้เราเข้าหาบ้างขวายิงซ้ายเหวี่ยงลูกนี้เหวี่ยงกรรมการนับครับ โดนนับอี แม่ กแล้วครับ เขาโวยครับ
นะครับ แต่ว่าลักษณะการโดนนับเมื่อสักครู่นี้คงจะข้องใจเลยครับคาซิเมโร่ลักษณะเหมือนกับการเหวี่ยงกรรมการอาจจะอยู่ใกล้ชิดเห็นแล้วก็ยกนี้แหละครับยก7แต่ว่ายังไม่หมดยกครับดูครับขาซ้ายกับของเขานี่เรียกว่าชิดกันเลยทุกซ้ายผิด ครับหลุดอีกแล้วครับ ผิดโอ้ยระวังครับลูกแข็งลูกจาก 2-3 นี่แหละครับต้องระวังต่อยแบบละเอียดมากอาจจะดูเหมือนกอดรัดมากไปบ้างก็ตามนะครับแต่ว่านี่เป็นจังหวะของเกมนะครับการเจอขโมยแบบนี้ค ถื รับ อว่าเป็นเชิงของอำนาจนะครับ เอาโดนเขาล็อกบ้าง ดูว่าคาบิซิโร่นั้นยังไม่มีท่าทีว่าจะท้อถอยนะครับยังพยายามจะเข้าโดนดักแล้วครับ ซ้ายแม่นเอ้าแล้วก็โถมเข้าไปครับทั้งคู่ต้องขอโทษขอโพยนะครับอ้าวแหมเลยจังหวะนี้แหละครับที่เขาจะมีลูกแถมบ่อยๆครับคาซิเมโร่ลูกตอดลูกโมโหแล้วตุกโมโหครับเราเดี่ยวเขาทุบ ชายโครงทุกสีข้าง โอ้ยโดนบ่อยๆก็ไม่ดีครับต้องบีบให้อยู่บีบให้กรรมการก็ให้โอกาสเหลือเกินครับกรรมการและนี่ล็อกเก็ต ระบายอารมณ์นะครับมองลุก แต่ถ้ากรรมการห้ามช้าอย่างนี้เป็นผลดีสำหรับเรานะครับโอ้กับอำนาจล็อกนิดนึงแล้วก็ใช้แม่เอาคืนครับกรรมการไม่แยกเราก็ล็อกไปเรื่อยดูครับแม่เหมือนมวยยังไงครับกรรมการไม่เอาไม่แยกกระโดดทุกซ้ายเลยครับ ลูกจากครับนี่ลูกฉลาดเลยครับ ลูกจากฮุกซ้ายแล้วจากออกไป ขวาครับไทยทอย ตรงนี้โดนเยอะแล้วนะครับคาบิซิโร่ Sa mga sumunod na round, alam ni Casimero na knockout na lang ang tanging paraan para manalo sa Thailand. Ngunit hindi pa rin tumitigil si Ruben Rong sa pagtulak, paghawak at panggugulo kay Casimero na tila hindi pinapansin ng referee. เขาตอดไปเรื่อยแล้วตอดไปเรื่อยครับมีข้างบนมีล่าง ตอดเล็กตอดน้อย อย่างนี้เขาเรียกว่าตอดเล็กตอดน้อยตื่นทั้งคู่ครับเตือนเรือด้วยนี่เตือนเราด้วยน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับการเตือนลักษณะอย่างนี้ล็อกแล้วต้องปล่อยจังหวะปล่อยโอ้โห ติดกลับไปแล้วน้ำหนักตัวโอ้โหทับตัวอยู่ข้างบน รู้สึกว่าอำนาจเองก็จะกำลังศีรษะเหมือนกัน ด้านซ้ายโดนอะไรไม่ทราบนะครับกระผางด้านซ้ายครับเข้ามาแล้วครับออกหมัดไม่ได้ครับคาบิซิโร่ มันทำให้อึดอัดไปหมดนะครับออกมาอะไรก็ติดขัดแล้วนี่ครับกรรมการก็แหม่ใจดีด้วยครับ กรรมการใจดี ไม่แย่ ถ้าใจดีอย่างนี้เราชอบครับแหม่แล้วปล่อยให้ต่อยครับ ยกที่8นะครับอีก4ยกเหยียบซ้ายกระแทกนะครับ คุมเอาไว้สถานการณ์ไว้ได้ดี เขาพยายามจะ เสีย หา ลู จุ ก ด ลู ร่ว ก ม ไปเลยครับเข้าไป ล้มลุกคลุกคลานแล้วครับมีโวยด้วยครับมีนี่ครับมีฟ้องแล้วก็กดดันเราพอสมควรวงในล็อกหาเข้าเชื่อมรอให้กรรมการแยกดีกว่าครับอย่าไปมีลูกที่บุญนั้นเขาบอกให้เร่งเกมให้เร็วขึ้น แยกออกมาครับดูจะหงุดหงิดครับอารมณ์ของคาบิซิโร่นั้นเริ่มจะฟุ้งซ่านแล้วนะครับ อำนาจชกไฟนี้ทำให้หมัดขวาอันรุนแรงของคาซิเมโร่นั้นไม่ได้ออกเลยนะครับแทบจะออกไม่โดนเลยด้วยซ้ำครับพอออกแล้วหลวมครับก็กลัวว่าหลวมแต่ก็ยังอันตรายอยู่ซ้ายล็อกด้วยซ้าย เพชรปฏิภาณสายตาครับยังเยี่ยมอยู่นี่ครับเข้ามาก็โดนกรรมการเตือนให้ระวังครับต่อยต่ำกว่าเข็มขัด เข้าใส่เลยครับ มาถึงยกที่ 9 แล้วนะครับอำนาจป้องกันแชมป์ครั้งที่ 4 กับผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์จอริวคาซิเมโร่ยก 9 เดินเร็วเหมือนเดิมครับ มีพลังฮึดกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พักให้น้ำไป1 นาทีกำลังจังหวะเริ่มสวยลูกนี้หัวหมุนไปเลยครับหมัดขวาสวยมาก โอ้เกือบทิ่มนะครับเอาละครับขวาต่อขวาแรกกันแล้วนะครับขณะนี้สองของอำนาจเขาก็จะใช้หมัดขวามากขึ้นนะครับตามนี่ หมัดขวาเขาคว้ามาสุดชีวิตเลยครับแต่ว่าถ้าเก็บหมัดขวาได้นี่ก็
เขาเรียกว่ามองอาวุธคู่ต่อสู้เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับของเนื้อปั๊บล็อกแล้วอ้าวคืนนี่ครับไม่โดนครับวันนี้ลูกจากนะครับจังหวะหลวมจังหวะถอยของคามิเชโลไฟล์นี้จับสังเกตเห็นว่าอำนาจนั้นไม่ได้มีลูกอัปคัตเยอะนะครับ เพราะว่าเจอกับมวยหนักๆอย่างนี้อัปคัตต้องเข้าระยะประชิดครับถึงจะอัปคัตได้แล้วน่ากลัวครับฉะนั้นชกวงนอกเกมยาวๆแบบนี้ล็อกแล้วนี่ครับล็อกเข้าข้อเลยแม่อันนี้ไหลเลยครับเมื่อสักครู่นี้ขวาผิดล็อกนี่ออกลอกให้ออกให้ผิดเลยครับผิดไม่ได้ครับออกไม่ได้ล็อกพาเข้าเชือก อัดนะครับคาซิเมโร่นั้นเริ่มอึดอัดแล้วนะครับ เดินก็ไม่ได้ ไม่เดินก็ลำบากค่อยๆตอดค่อยๆเก็บ อาจจะดูไม่ได้มันหรือสนุกมากนะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่ตื่นเต้น แล้วก็ลุ้นกันตลอดลุ้น มีอยู่ยาวแน่ถ้าลองโชว์ฟอร์มแบบนี้นะครับคู่ต่อสู้เจอแล้วอึดอัดหมดแล้วครับ Sa round 10, mas naging agresibo si Casimero at paulit-ulit na sumusuntok ng overhand right para mabutas ang depensa ng kampiyon. ระยะ นั้นอำนาจแก้ไขได้ครับบีบเข้าที่นะครับบีบให้มีพื้นที่แคบๆเล็ก แค่ทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ว่านักชกคนนี้จะเน้นขวาเป็นหลักตบเอาคืนนี่มาโดนแม่โดนตบศีรษะเอาคืนบ้างครับแม่พี่อายุตั้ง36แล้วน้องแค่25 ๆออกมาอีกครับ ทีมงานนั้นสั่งเร่งเลย สั่งวิ่งเข้าชนเลยครับดูครับเหนียวไว้ก่อนโดนด้วยขวาอึดอัดปวดหัวครับ โอ้โห ต่อก็แล้วครับ เขาก็ยังแรงอยู่ มีพยายามจะตัดเวทีให้แคบลง ลูกตัดลำตัวโอ้ Pagsapit ng round 11, desperado na si Rowen Rong na ubusin ang natitirang oras ng laban sa kakayakap para masigurado ang kanyang lamang sa scorecards. โหดูครับเขาเดี่ยวโมโหครับจ้วงเลยครับโอ้โหแล้วก็มาด้วยความโมโหครับอย่างนี้น่ากลัวเหมือนกันครับดูที่ว่าเราจะคุมให้อยู่ได้ไหม มาหงุดหงิดแล้วนะ ต่อยตามอีกต่อยตาม โอ้โหต่อยล่างนะครับโอ้โหนี่เริ่มจะน็อกหนุกแล้วครับอยู่ที่อำนาจนี่ครับวางแบบทุกทิศทุกทาง ต้องไม่โมโหตามเขาครับให้เขาโมโหเราใช้ความนิ่ง ต้องนิ่งๆครับนิ่ง แม่ทางทีมงานของคาซิเมโร่นั้นมีการทุบพื้นด้วยครับเขาเอาสักขีพยานต้องไปเดินไปเตือนเลยครับเรียกว่าให้เพิ่มสเปคโอ้โหสวยแล้วก็ ๆเป็นต้นน้ำครับ โอ้โหเสียระเบียบเลย เข้ามาใหม่ก็นอกจากตัวนักมวยเองเทรนเนอร์ที่เลี้ยงสตาฟโค้ชก็คงปวดหัวเหมือนกันนะครับสำหรับทีมงานของกาซิเมโร่ ก็คงจะสอนนะครับบอกว่าเข้าวงในให้ต่อยอย่างเดียวครับไม่ต้องสนโดนเหนียวโดนยึดมา นี่ครับยับแล้วไปต่อยเชือกแล้วครับชาคูด้วยครับอำนาจตอดไหมครับตอดเหมือนเดิมนะครับตอดครับ อาวุธไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าลีลาดูชั้นเชิงเลยแม่เป็นมวยไทยนี่ก็คงจะ Matapos ang napakaraming pagyakap at pambabalibag sa buong gabi, saka palang binawasan ng isang puntos ng referee si Rowen Rong, pero hindi pa rin niya itinigil ang kanyang maruming estilo. แน่ครับ ถือว่าเราได้ผลนับนะครับก็ยังอุ่นใจอยู่ครับ Sa huling 3 minuto ng laban, ibinuhos na ni Casimero ang lahat ng natitira niyang lakas para mapabagsak ang kalaban, pero sadyang madulas at tuso ang kampiyon. Ginamit niya ang buong ring para tumakbo at umiwas sa bakbakan. เรียนท่านผู้ชมนั่นแหละครับเพราะว่านี่ยกเป็นยกตายครับเขาต้องเต็มที่แน่ครับ เคลียร์แม่เคลียร์กรรมการครับให้กรรมการไปไกลๆครับเอาพาเข้าเชือกแม่ดูครับลูกพานี่หลอก ไม่แลกด้วยแล้วครับตอดเล็กตอดน้อยแล้วก็ออกไป อย่าครับพอแล้วครับแม่กองเชียร์บอกพอแล้วครับ มีศอกหลุดไปมากเลยครับนี่ครับเข้าสามเหลี่ยมไม่ได้นะครับเข้ามุมออก
เข้าสามเหลี่ยมนี่อันตรายมากหนีซ้ายไม่ได้หนีขวาไม่ออกเดี๋ยวจะโดน พอเขาหยุดครับเราทำแม่ซอยขาเหมือนแสนชัยเลยครับ 20 วินาทีครับหมด 12 ยกแม่สายตากับขานี่สุดยอดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพอครบยกแล้วเขาจะมาสวมกอดยินดีกับเราด้วยหรือเปล่าหรือยังไงครับต้องดูด้วยครับปลายยกเอ้าโดนเหมือนกัน โดนหมัดซ้ายนะครับเอาละครับนาทีกิ๊กสุดท้ายครับกิ๊กสุดท้ายกิ๊กสุดท้ายแล้วนะครับ10 วินาทีดังแล้ว โอ้โห สุดท้าย Sa huli, nakuha ni Amnat Ruenrong ang panalo via unanimous decision. Pero hindi pa doon nagtatapos ang laban. Ang mapait na gabi sa Thailand ay lalo lang nagpasiklab sa apoy na dala ni Casimero. 11 buwan ang lumipas, bit-bit pa rin ni Cuadro Alas ang galit at uhaw sa hustisya. Noong May 2016, muling nagharap sina Janriel Casimero at Amnat Ruenrong sa inaabangang rematch. Sa pagkakataong ito, sa Beijing, China ginanap ang laban, isang neutral venue kung saan walang home court advantage. At ang humawak sa laban ay ang veteranong referee na si Tony Weeks, isang opisyal na kilalang mahigpit pagdating sa maruruming diskarte sa loob ng ring. Ito na ang sandaling hinihintay ng buong Pilipinas. Isang patas na laban para malaman kung sino ang tunay na hari ng IBF World Flyweight Division. Sa pagbubukas pa lang ng round, kapansin-pansin na mas determinado, kalmado at nakatutok si Casimero kumpara sa kanilang unang laban. Muling sinubukan ni Amnat ang kanyang paboritong diskarte ng paghawak at pagpatay sa aksyon. Pero hindi na ito umubra kay Cuadro Alas. He landed the right hand. Oh, here comes the wrestling. I reckon he learned them from Thai box, from some sites. A lot of boxers in Thailand, train in both sports. So Tony Weeks and the referee. Oh, good counter right hand. Tell you what, he's probably frustrated catching away from the last fight. Oh, another good counter right hand. There's the tap on the apron right there. Good body shot. good body shot. Pagsapit ng round 2, mas naging agresibo si Casimero at agad na sinimulang pasukin ang depensa ng Thai fighter. Unti-unti nang tumatama ang mga kombinasyon ni Casimero habang pinipilit namang umikot at tumilag ni Amnat para mapigilan ang opensa ng Pinoy. And stuff like that. Tony Weeks is the referee from America. Yeah. I mean, some of his fights, to be honest with you, who's he fought apart from Net Romang on his record, on his resume? South Africa and Ramon Girales, good fighters. But he also has wins over former champion Pedro Guevara of Mexico and Who did he win this title from? Casimero won it against the man I just mentioned, Luis Lazarte. The flyweight title that he previously held. Eventually he gave that up in order to move up in weight since he could no longer make one away, and he fought Rodolfo. And of course he lost that first fight. But he's doing real good here. Yeah, absolutely. But I tell you what, and this is the thing I'm characteristic from Rumran. His kidology, he's coming back and he's standing toe to toe, which is, for some reason he wants to stand toe to toe, and that's not really him. Sa round 3, lalo pang uminit ang bakbakan nang subukan ni Amnat na makipagsabayan sa suntukan. Pero sa mga palitan, mas madalas at mas mabibigat ang mga suntok ni Casimero na tumatama. Dito na unti-unting nakukuha ng Pinoy ang momentum ng laban habang nagsisimulang maramdaman ni Amnat ang bigat ng kanyang mga kamao. Rumran, beautiful left right. Nice there. left hook. Yeah. It's right where I'm not wanting to be. Yeah. So you just pick him off from long. And then you could just start bombing off. Rumran keeps jumping in, but Casimiro's trying to time him. Look at that, Dave. He's trying to time him like that. Ooh. And he throws him down to the ring, underneath the bottom of the ring. Absolutely, man. The fans on hand, everyone's focused. The repercussion of this fight, a shock. Pagsapit ng ika-4 na round, tuluyan ng sumabog ang bangis ng angas ng Pinas. And that Rumran trying to defend. Ducking under. Good there you overhand go. right from on that. Oh, and he body. You know that's cool? The battle continues here. Sa unang bahagi pa lang, isang malupit na counter left hook ang pinakawalan ni Casimero na nagpaupo at nagpabagsak kay Amnat para sa unang knockdown ng laban. Nakabangon pa ang Thai champion pero hindi na siya tinantanan ni Cuadro Alas. He looks really hurt and he's got up. Surprisingly up and all foot up. I can't believe it.
That was a devastating, and you see as he dumped in, and the He Kashmir is still looks hurt. read the action now, read it up, and he's going in for the kill. Oh man, I told you he's he was going in hard right now. I'm not going hard back. he caught double Get it right. right off. Oh, big right hand. And the fight has changed, and he's trying to be the biggest and the big 10-8. And so he's trying to time. And Matt Williams got raw, but this one here, he looks really hurt, really hurt. His legs. I'm not. It's very hurt, but he's throwing back with bad intention. Yeah. Nice overhand. And he's trying to trip him. And he's trying to trip him. He's trying to trip him with his. He looks like he Trying to missed. survive. I tell you what, man, and he's after him. And the Filipinos trying to take out a year of frustration or after what happened in Thailand. Sa kalagitnaan ng round, hinabol niya ito at nagpakawala ng isang matinding suntok sa bodega na tuluyang nagpahalik kay Amnat sa lona. Hindi na nakabangon ang dating kampyon at opisyal na natapos ang laban by a 4th round TKO. Matapos ang lahat ng paghihirap, pandaraya at pangbabalasubas na dinanas ni Casimero noong unang tagpo nila sa Thailand, isang malupit, marahas at napakatamis na bawi ang binigay ni Janrel Cuadro Alas Casimero. Sa pagkakataong ito sa isang patas na entablado, wala nang nakapigil sa kanya. Matagumpay niyang nakuha ang IBF World Flyweight Championship at ipinakita sa buong mundo kung ano ang tunay na angas ng Pinas.